Gada ng leader kang Concepcion Criminal Gang, as in konsideradong regional most wanted person kang Police Regional Office 5 na si Gilbert Concepcion sa nangyaring engkwentro sa Barangay San Martin de Porres, Parañaque City, alas 6 Kasubanggi. Sigun kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, nagadan si Concepcion matapos naman laban sa otoridad na maserbi ko takan warrant of arrest para sa patong-patong kaining kaso. Alagad imbis na sumuko, nagpurbar subot si Concepcion na magdulag asin pinaputokan pa ang operatiba. Po yun sir, PRO 5, NCRPO, yung NICA po, yung Air Force, yung Philippine Army. So sama-sama po yung mga taong gobyerno sa pagtugi sa kanya sir. Kahapon lang po na monitor natin sir, papalipat-lipat siya base sa mga intelligence report po kuan siya sir, on the run. Nakuha sa crime scene ng tulong kalibre ng Badil, 10 magazines asin 5 basyo ng bala. Sigun sa PNP Bicol, imbwelto si Concepcion sa mga nangyaring pangingikil, panggagadan, gun for hire, asin robbery sa Camarines Sur, Albay asin iba pang pagtaraid na lugar. Naaatubang man sa patong-patong na kaso si Concepcion, siring kan 2 counts of kidnapping with murder, kidnapping and serious illegal detention, murder, direct assault asin rape. Aminado ang direktor na day naging madali ang pagtuntun kay Concepcion, huli ta paburubalyo ini nin lokasyon. Definitely ma'am, yung neutralization of Gilbert will decline the number of his group, and others probably they will quit from doing their evil deeds. You can run but you cannot hide. Yung batas po natin, nakapikit man yan, aabutan at aabutan kayo. Ang pulis, kung ngayon hindi namin kayo makuha, bukas sa susunod makukuha rin natin. Ang criminal, sino man na bad element sa ating society. Apwera kay Concepcion, kasabay man na nagadan sa engkwentro ang sarong pag-iriba ni Concepcion, na padagos pang pigbibisto kan otoridad. Mientras tanto, pigaaraman ngunyang kang otoridad ang tao na nasa likod kang pagkakatuntun kay Concepcion na makakareceive kan 420,000 pesos na reward money. Hindi lang sa Libon Albay giginhawa ang buhay ng mga tao, yung kapayapaan. Bagkus sa buong Bicol kasi hindi na lingid sa kaalaman natin na nag-ooperate siya kahit sa labas ng Albay, kung saan-saan, pati sa Manila po, gumagawa siya ng krimen. So, bilang public enemy number 1 ng Bicol, most wanted ng Bicol, dakulang kawaraan ito sa mga kriminal, dakulang kawaraan sa karatan digdi sa Bicol. Asigurasyon kan PNP, padagos manggirarayan sa indang gigibuhon na operasyon kontra sa notorious na grupong Concepcion Criminal Gang, nga ni dagos na ining mabuwag. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.